Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан Владислав Арӡынба иусԥҟала мартәи 13 1993 шықәса рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Ари аиҿкаара хықәкы хадас иаман Аԥсни аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуааи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы. Иахьа Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы имҩаԥысит ари арыцхә азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Џьоушьаша, сара ҳауаажәлар иргәаласыршәар сҭахуп, ираҳаргьы сҭахуп аҭагылазаашьа иҟаз усҟантәи аамҭа азыҳәан. 15-ти 16-ти март ажәылара азыҳәан арыцҳара, агәаҟра инҭагылаз ҳауаажәлар, анацәа рымҩақәа анырмоуаз, аҭагылазаашьа, угәы канажьратә аҭагылазаашьа аныҟаз, иара Анцәа иаҳзааишьҭыз, иара абриаҟара иҵауланы аԥхьаҟа ҳԥеиԥш, аиааирадагьы ҳԥеиԥш, аҳәынҭқарра аргылараҿы иара иџьоушьаша, игәы камыжьӡакәа, икәша-мыкәша иҟаз, идгылозгьы, ҳара агәымшәара афырхаҵара иазырԥшозгьы ахьырԥарцәа, ҳаҳәшьцәа роума, абри аҩыза ақәҵара, ари аҩыза аус мҩаԥиго иџьоушьашатә иҟоуп. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҟны аҵара зҵо, Шьамтәылатәи Аԥсныҟа анхара ииасыз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа. Урҭ аԥсышәала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ашәақәа нарыгӡеит. Аилак 24 шықәса ахыҵра иазкны иҭыҵит Дал Ҵабал ҳәа хыс измоу аҵарауаҩ Руслан Гәажәба ишәҟәы. Даара ҵакы змоу шәҟәуп. Згәы маҷу данаԥхьалакгьы, илаӷырӡ маарц залшом. Избан акәзар, зқьышықәсала аԥсуаа рыла еикәаҭәа иҟаз, ҭоурых дуӡӡа змаз адгьыл, амчымхара бааԥс иахҟьаны, 20 000-ҩык инреиҳаны, Дал Ҵабал иҭыҵны, иҭцаны атәым џьара имцарада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Абраҟа уанаԥхьа иубоит, ажәлақәа иҟаз аԥсуа жәлақәа, иахьа арыцҳара иахҟьаны Аԥсны иацәыӡыз ажәлақәа. Аҭоурых иазку аматериал заҳҭаху акы заҵәык ауп. Ари аҩыза ҳаԥхьаҟа иҟамларц азоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аилак атәылауаҩра аҟәша аиҳабы Римма Ашьхаруа ари аиҿкаараҿы аус луеит инаԥырҵаҽны инаркны. Уи лажәақәа рыла, ари аамҭа иалагӡаны 4000-ҩык рҟынӡа ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь анхара ҳәа иаахьеит. Хәыҷгьы дугьы еилоуҵозар, уи 10 000 иреиҳазар ҟалап, иҳадҳкылаз рсиа, аха 10 000 ирзааигәаны, зықәра наӡахьоу, апаспорт зураны иҟоу, рқьаадқәа ҳармазеихьеит, иаауеит, ицоит, нас уажәшьҭа сара сзыҳәаны Ҭырқәтәылантәи иааз аӡәгьы ихы-иҿра сзы иҿыцӡам, урҭ зегьы избахьоу, исаҳахьоу, егьи аус здаҳулахьоу ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳҭынхацәа роуп. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аус арманшәаларазы 1990 шықәсазы еиҿкаан абиуџьет анҭыҵтәи афонд. Ҵыԥх уи 143 миллион рҟынӡа инаӡеит. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны, арҭ аԥарақәа ҳџьынџьуаа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәареи иара убас еиуеиԥшым ацхыраара рыҭареи иазкуп. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.